Tēnā tātou katoa. Kia kaha tātou ki te kai i ngā haupā ora. Nikā rā ngā waro waihā hei tauira. He āporo. He panana. He kūmara. He hua whenua. He raihi paraone. Ki te kai i wēnei waro waihā, ka piki tō pūngao mō te rā. Kia kaha tātou! Kai pai, kai ora! Ko tēnei te reo irirangi o Ngāti Kahungunu, Kahungunu.